Hello, welcome back to the channel. Le, tuta vel vlog thar ei hung hmu nawk a, hmasan thlirtuhai popo tukum 2026 kum thar chibai ka hung buk cheu a nih. Le, tuta vel chu vlog-a ei hmu ding chu post wedding photoshoot a ni ding a nih a. Hi location hmun kan ei tlung ta a, Taralang saw hmun a nih a, chutaka chun hi kan inring mek ta a, entry fee hai khawm kan lak zo ta a. Tun photoshoot kan ei ṭan ding a nih a. Le, kan chang dan, um dan vel hai, photoshoot thaw dan vel hai dam lo en nuom a le, ei tia hi ei hung siem a nih. Le, thlirtuhai, lungsiet takin a tawp chen mi lo en pek ding ka hung ngen cheu a nih. Lo en ei tiu le. Control tum ni. Remote. Kawr ta maw? Changkang taluo. Ka kawr met. Kawr naw dan ta lo a. Lo kawr met pha ta maw? Exercise lak nasa thei maw ka? Sisina. Ka tir tak, ka tir tak, siau tir. Ka tu chu ngai tu na chang lo si chang a. Kan hei inchei an ta. Kan hei inchei zing a. Kem, ama hin an thawl met tak ei kan tar tum ta hoi. I ma chang ta. An rai naw ding lem lem in an rai. A pai naw ding ding in pai an ta. A chu thaw naw ro, vlog a na channel naw taluo. Wedding vlog thaw. Hi gop tu pa kha. Man a to naw taluo. 40 rupees chau a nih. Ka lan chawk sa ding pahni hung inchawk a. Ana chu tuta mi ang kan ti ta maw khang. A chi dang lo. An pum pa ha. Recreation park. Hi, changtunu inchei mek a ni hi. A nal ding a ni aw. A phing khawm hin thep an ta. Cheituhai khawm an bei nasa. Lan cameraman. Saw tia mi model a nal dan ding an lo en a ni ma sawn. Director hi pathum vel an um a, cameraman pakhat le designer le an kawp vawng a nih. Ka mi Aizawl ri tan a na. Hai, Aizawl deu a. A ṭhiannu kha ma ti thim ta naw, a ṭhian. A ṭhiannu kha bu a fak tawh em? Zan tieng khan bu kan fak vek dawn a nia. Kan inah khan. Tulai chu Aizawl, Mizo broken hin lar a maw. Mizo ṭawng broken. Hi hi, a hma tieng hi, a hnung tienga um kan na hi hi. A hma tieng sawn kan shooting ding a nih. Kan shooting ding, te da shooting aw. A hnung tieng panga mi a nia, an hoi a, an hoi a ning lai maw ni. A hmun hi zau a, zau len a na. A hmun a ṭha bawk a, zau bawk. Hmun ṭha zau a ni tawp a nih. Khu tieng hai um kan la fe ding a nia, hi hieng lai lan chei kan ta. Lai sawn photoshoot nei kan ta, chu zoa hanging garden khawm a um a, saw tieng, hanging bridge, sorry. Chu cha chun kan va fe ding. Chun khaw lai lai mani location ṭha deu deu um a nih. Chu chu. La ni raw se le. Ba in free. Hung suk met ro, yes, ti te. Fela dung lo ho thei na chu ṭha ding a na chu. Ila si mi lai hi. Si mi ma. Innui vel inla, inhlim naw si. Chun, hung khat hung hril pei ro le. Chun, nuhmei pasal an nei zo ta a. Ek de si nan na ra. Please delete, delete. Delete na kita ka. A ṭawng ka lo ṭawng suol ve ti ka. Photoshoot an nei mek a. So, so video lak chin ta so. Phone khum lo pe ro iPhone. Kan shooting ding a saw cameraman pan a lo nghak zing a. Le, hei bei kan ti aw. Dar 4 vel an ri ta. La zo naw deu a va nal te aw, hieng hin chu scenery ka phone-a chu nal taluo. Le, vawisuna ding chun kha po kha shooting-a kan hung thaw thei chu a ni a. Zana khawmin kan la thaw tum deu a, kan la hman chun chu. Chu chu kan la thaw ni chun chu, hung suklang nawk tum ka ta. Ana chu, ei lo hmu ta naw thut chun chu, tuta mi a tawpna ding ang a lo ni ta ding a ni leiin, chu lei chun thlirtuhai po po in chunga lawmthu ka hung hril cheu a nih. Lawm tak cheu tharin, tukum chu kum 2026 chu inhawi deuha hmang dingin, malsawmna tam tak dawng dingin ka hung fiel cheu a nih, entuhai po po. Vel nawkin hmu tum nawk seng ei tiu aw. Le, bye bye le.